Gapo iti epekto ti krisis iti enerhiya iti sektor ti turismo ijay Kalinga. Nasurok ina magasot at tourism workers tinaipayan iti emergency employment babaan iti tupad program ti Department of Labor and Employment Kalinga. Iti programa matulungan dagiti tourism worker an apektaran iti pagbirukanda kalpasan aki mapsot ti tourism activity iti probinsya kagidan pa lang ti nangato a presyo ti petrolyo. Benipisyaryo dagiti indigenous weaver, bead maker, community tour guide, tattoo artist, pasalubong provider, transport operator, ken dagiti agtatrabaho kadagiti tourism site ken accommodation establishment. Posible pa ay maipaay ti fuel subsidy, rice assistance, ken panakaiwaras ti raw material kits kadagiti artisans. Para iti long-term solution ti ahensya, matingiting dagiti wagas tapno agbalin nga energy resilient ti tourism sector iti probinsya. Posible pa ay adaptar ti kaadda ti electric vehicles, kas tourism transport, panakimuntar ti solar-powered system iti tourism facilities, panakipatakder ti local trade hubs para iti market access ti local products, ken panakapaertang ti community-based disaster preparedness ken energy resilience mechanisms.